Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангард программасының 54-нче чыгарылышы эфирда. Атна үткәнен сизми дә калдык. Эш кешеләренең ул эш мәшәкатьләре белән үткәндер. Кемнәрдер ял иткәндер. Ә җырчыларның исә үз тормышы, үз иҗат процесслары. Татар музыкаль авангард программасы һәр йолдызның ни эшләгәнен тикшереп, сезгә җиткереп тора. Озакка сузмыйк, киттек. Bu atna programasında Jürşi Asqat ümitsiz ауруларны аяққа бастыра. Иделия Марс Қазанға қонаққа қайтқан. Рустам Закиров яңадан сәхнәгә қайтырмы? Диләра Илалетдинова җәйне нигә ауылда үткәрә? Алина Шәрипҗанова шәһәр тормышыннан туйып ауылда яши башлаган. Җырчылар социаль челтәрдә. Традицион қонақлы рубрикасы әүзебездә қонақта Артур Салихов. Асхатның жырлау белән бер рәттән фитнес залында тренер булып эшләвен без белә идек. Хәзер ул күбесенчә умыртка сөяге авырулары булган кешеләр белән эшли башлаган. Әлеге фотодагы кызга табиблар, профессорлар ярты ел дәвалаганнан соң Израильгә операцияга барырга тәкъдим иткәннәр. Асхат аңа операциясыз спорт белән дәваланып аякка басып булачагын аңлаткан. Бу кыз Асхат янына килгәндә ятып та, басып та, утырып та тора алмаган. Ә ярты ел аның белән шөгыльләнгәннән соң бүгенге көндә йөгереп йөри, бик каблуклар кия һәм рульдә йөри ди. Әниләре көндә йылы-йылы Асхатка рәхмәтләр укыйлар икән. Хәзер көндә Асхатның эшен сәламәтлек саклау министрлыгыннан һәм умыртка сөяге реабилитация үзәгеннән килеп тикшергәннәр. Һәм аңа мондый авырулар белән эшли ала икәнлеген дәлилләүче официаль сертификат та тапшырганнар. Әфәрин Асхат, бик җаваплы һәм саваплы эшкә алынгансың. Күрген сайын сине йөрәгем шаша, мәхәббәттән жиде кат күккә ашам. Сүзләремне ишет бүген үк хәзер, жанымны да сиңа бирергә әзер. Сөямен сине, яратшы мине, вәгъдәле булыйк тизрәк. Син миңа бүләк, мин сиңа терәк, дип тибә ярсу йөрәк. Сөямен сине, яратшы мине, вәгъдәле булыйк тизрәк. Син миңа бүләк, мин сиңа терәк, дип тибә ярсу йөрәк. Біздің жыршыларымыздың көбісі жәйге ялларын шет елде өткәрергә жиына. Әмінә Америкада яшап иҗат итүче жыршы кызыбыз Иделия, Америкада аны Иделия Марс буларак беләләр, жәйге ялын Қазанда өткәрергә булган. Туганнарымны, дусларымны бик сагындым, һәм Татарстандагы җене бик яратам. Шуңа күрә нәкъ менә хәзер кайттым. Шуңа сездә бәлки универсиада вакытында беренчә чыгыш та ясармын ди ул. Аннары авылга кайтып, ял итеп килергә исәбе. Иҗади яңалыкларга килгәндә, Иделия инглиз телендәге беренче альбомын чыгару буенча бер Америка компаниясе белән контракт төзү этабында икән. Ә альбом өчен беренче официаль Америка синглын яздырып, эшләп бетергәннәр инде. Молодец, Иделия. Уңышлар сиңа. Жерчы Рустам Закиров инде күптәннән тамашачысына яңа җырлар тәкъдим итми. Кая китеп югалганы һәм сәбәпләре турында ул Ирек Майданы газетасына сөйләгән. 5-6 ел инде иҗат иткәнем юк. Нәрсә булганын үзем дә аңлый алмыйм. Бәлки хәзерге заманга яраклашып китә алмыйдыр ди ул. Телевидениегә, концертларга да чакырып торалар икән. Әмма барырга теләми. Артист кеше матур булырга тиеш. Ә мин артык авырлык җыеп ташладым ди.
Инде менә хәзер үзен кулга алып спорт белән шөгыльләнә башлаган. Күзгә концерт куйырга ниятле икән. Бу ел җырчының Казан сахнасына менгәненә 25 ел тула икән. Шуны зурлап, билгеләп үткәрергә җыена. Бүгеннән ныклап эшкә тотынып, тагы бер 10 ел иҗат итә алсам, бик бәхетле булыр идем, ди минем якташ Рустам Закиров. Ak yallarına anata Ay abla aşkına sığ Sulşular yar suyalga Ak kuz adım ak anadım ak anadım Işit birge dalalarga dalalarga Yallahı dalalarga dalalarga Hekiyetteki kalalarına Işit birge dalalarına Dalalarına Hekiyetteki kalalarına Dilara İlalıddinova isimli jırçı kızımızdan yol itirge qaysı ilge barga jeyinin sırağan idik, üzübizden jeyge tabiqatını bir şit ilgede almaştırmayım. Jeyini avulda ötkerem deyip cevap verdi o. Avulda enisi tuğanları bilen birge rahatlanıp işlep yol itirge yaratayken, bizden ungan kızımız. Jeyge bakşa, ıcmaq bakşası bilen bil. Üstürsen onda bütün nörse de üse, janın nitili şunu üzülsün de kirasın. Şunusu için ayırışa yaratam jeyini deyilere. Emre jilekini ısaklap jeyi almayken üzü. Şilek bereke bulsağına jeyini yaratam dey. 5 litrdan zorraq şirek bolsa onu tuturğa tüzimligi jetmey eken. Yarat mine, yarat siyip nozlap şeşlerimden Sıypay inelik janıyım diye Jılı sözde etsen min ererimin Yozlı buzlar kibik min Узган елның февралендә Алина Шәрәбҗанова кызыктыргыч кәләшләр исемлегеннән төшүп калып, сөйгәне Айдар белән никах укыткан иде. Ә декабрьдә туйлары узды. Ә бүген яшь гаилә мәхәббәт җимешләренең дөньяга аваз салуын көтә. Бүгенге көндә алар Биктар районы Калинина бистәсендә яшиләр. Казанның тынчы һавасы, асфальт исе бүкләре тәмам туйдырган иде. Ә монда һава чиста, бакча артында гына диярлек урманы бар ди Алина Шәфи Казан газетасының журналистына. Ул күптән шушындый зур аш-су бүлмәсе, иркен матур кунак бүлмәләре турында хыялланган. Моңа кадәр акча, гастрольләр, концертлар дип йөргән булса, ә хәзер Айдарга кияүгә чыккач, ул үзендә яңа сыйфатлар ашкан. Ашарга пешерергә, кунаклар каршыларга, алар өчен матур итеп өстәл әзерләргә ярата икәнлеген аңлаган. Озакламый Алинәнең тагы бер һөнәре артачак. Ул әни булачак. Без аңа баласының сау-сәламәт туын, аларның бәхетле әти-әни булуын теләп калабыз. Урманнарга сәлам әйт, тау башында ай калыкса, син аңа да сәлам әйт. Әсин тагын мин кайтырмын, язмышым минем ушунда. Туган якман чакыруы, тырыналар тавышында. Ә хәзер җырчыларыбызның социаль челтәр битләренә дә күз салып узык. Анда нинди ирек яңалыклар бар икән? Шушы көннәрдә Булат Җиһаншинның «Эх, мин дә шундый идем» дип аталган җыры дөнья күрде. Җырның сүзләрен Айдар Минхашев язсап, көен Булат үзе иҗат иткән. Ничек итеп чыкканын аның контакт битенә кереп тыңлый аласыз. Хәзер үк шулай эшләрсез дәсез. Ильвина үзенең тарих битләрендәге фотоларын актарып, эстрада җырчыларының Максим Галкин белән төшкән фотосын эзләп тапкан. Бик күрәсегез килсә, Максим Галкинның эш бүлмәсендә әлеге фотография күптән эленеп тора икән. Композитор Марат Мухин яңа транспорт чарасын сынап караган. Әле мондый транспортны сезнең күргәнегез дә булмагандыр. Әмрә бу транспорт үзе артка да йөри икән. Менә шулай. Маратның чын лимузинга акчасы җитмәгәч, мотоциклы лимузин алган. Муратга син әллә хәзинә тапкан, әллә берәр миллионер туганы мирас калдырган. Бу фотоны күргәч, ирексездән шундый уйлар килә башка. Мурат, шушы көннән башлап мин синең иң якын дустың. Әйе. Тыма программасы кунаклар чакыруны дәвам итә. Бездә бүген кунакта Артур Салихов.
Әмін ғаршы күшкенің әлі реклама. Ниғайет, Артур келіп жеттің. Молодец келгенің үшін. Рахмет, дәшкенің үшін. Келіп жеттің сен Шалды шахарына. Айы. Түгісін бет біздің Шалды егеті. Шалды егеті. Шалда тудың. Тудым. Шалда үстің. Үстім. Ама әлі нормалі. Үскенсің, нормалі. Үскенсің. Шалда ешесің. Ешім Шалда, айы. Шалайда ижатыңны қазір сен желдірерге болдың. Келгеліп ересің Қазан шахарына. Не үшін сен көп кіне жұртшылар сақыбып, енді тұрайын ғана көшмесің Қазанға? Ну, мен әлі 5 ел ғана жырлайым вообще, әйбет. Шының үшін әлі... Қиялар бар ма? Шалыға... Йоқты. Бала да бәлі кей әлі. Бала, аңыз тұрына сыңырақ сияшы. Аңыз тұрына сыңырақ сияшы біз, сен бүтін сірлерін ашына. Артур, демек сен Шалыда әшейсің. Әйе. Қазанға, мұна концертлар уақытында Қазанға келесің. Әйе. Ала сен бұлай деп, сұра берейм әлі. Шалы қам Қазан. Сен Шалыны сайлағансың. Әйе. Бұл мүмкінді, дәй ме? Әйе. Екі шақар арасында сенің үшін ең зор айырма нәрсе де? Ну, Шалыда проспектлары шире деп әйтем, әйбет. Вот. Хәм, ну, жүруге машинада анда удобнерақ деп әйтем. Амында енді... Мұнда бүкілер? Әллә кім қоя жүрі, крышалардан анда, нелерден? Тротуарлардан? Тротуарлардан, рельсалардан, мыннан, тігіннен. Шалыда? Шалыда міне бір жол. Матур, рахат. Кеттің. Көңілі. Сен демен Қазанны бек өне бітірмесең түге юллары кішкіне, юлларында машиналар көп болған мұқтан, әйе ме? Әйе. Бар жылма универсиададан соң біздің Алла бірсе юллар еркін әйешек. Алла бірсе. Енді түзіле башлады. Шоған көрі универсиададан соң келіп қара біздің шақарыға. Универсиада дегеннен әлігі біздің Қазанымызда, Татарстанымызда зұр уақиғаға қарашыңын десең, өзің қатнашырға, қарарға, есебің жоқ мұн, келіп қарарға. Қай болашақсың университет уақытында? Шалда болармын, ну, телевизордан көрсетсәлер қарармын. Мен футболны бек яратам, шының үшін шул футболны қарармын. Шул футболны қарарға жинасың қаласа. Баскетболға қарашыңын ешіксің? Баскетболға, ну, білмей, ойнағаным жоқ. Сенға кеңеш айтар еді, мен өне қарадым, болса да. Можна, можна. Артур, футбол өзің өнесің ма? Футбол. Футбол? Айо, футбол, мен 18 яшқа қадар өне ғаным. Сенға қазір 17 яш? Қазір мен 16. Қазір мен 16? Вот. КамАЗ деген командыға үйіргенім, Шалының дубулында өне ғаным, аннары, нешеге дәйтім, здоровье не позволі деп әйтерге болай бет. Кетті әшілер. Әсін іштерге отырдың да, іштер қарым екен так. Стройкаға барасы келмей, әрмеға барасы келмей. Жерлейм әлемен дейдің жерлей башадан. Жерлей башадан әлбәтті әнесен тік тұрғынан түгіл. Бұландыр сенің тұрмышыңда, шындай уақыт деп әйтегенде жерға кімдір бәлкі әттерге шығасағанды. Кім болды ол күші, нешік болды ол уақытында? Бек матур жерлей әнеем менің, қам ол мені Аллаға шүкір бүгінгі күнгі де үйретіп бара. Мен аны таңылайым, хам ол менің үшін ең бірінші оқытышым, хам шылай болып қалдарды. Әне малайы Артур Салихов деген ұрдың әйе. Демек, ғайләді сенің әнең. Әйе, ғылай бар. Сәлем айта басың, бізді әғадетті әнең әттірі. Сәлем әнкәй, шерләмә. Демек, сен музыкалный мәктеп керді ма бір? Йоқ, вокалға үйіргенім йоқ. Алабыға мәдәниет һәм сәнғәт училищесын бітірдім. Бітірдің? Әйе. Баян классынан. Баян классында. Сәлі баянды қыстыра аласың мен әлі шығына тұрғыларыңа. Ну, вряд ли. Артур келіп кірді татар эстрадасына роза шәшкәләре тұтып. Тұрым әрбәсінде шылай деп әйтсәге ме? Әйе. Шындай хит білән, шындай жыр білән, хитқа әйләнді енді ол. Әлігі жырының бәлкі тарихы да бардыр. Әлігі жырының шық келіп әкті сенің қолыңа. Міне, вообще история башланды шылай. Мен бірінші кастинг мында «Фабрика звезд» деген әйбет, «Елдозылар фабрикасы». Неше еші еллар бұл? Білмейм де, 2007 еллар бұл. 2007 еллар уақытта сен 13 еш. 12. Келгенім қам, онда көп күші болғаны, қам мені очеред келіп жетті де, мен шықтым да, Гүлнара Абаева деген күші анда отырған әйбет неде, микрофон білен. Вот, шықтым қам, айда жырла деділер. Аха! Жырла, жырла деп әйтелер сізген енді жыр керек. Әйе, қам мен шықты, екі сөз әйтерге әлгірді. Әйе, енді жыр әлі. Сарыман деген жырынан.
Sandoğaçlar konup deyip aytıp gene ülgüreniyim. Rahmat dilerim. Nasıl şöyle çalarsınlar abi? Sandoğaç. Sandoğaçlar konup ne bular? Neyse sağ ol dediler. Demek senin zor artist olarak yaşı olarak yalanlık istediler. Eyi, onları... 2007 yıl, hala 13 yaş var. Eyi, onları 2008 yıl tağın geldim. Tağış olarak şimdi? Eyi, uzun 400 ettim. Aha, sandoğaçlar konup. Eyi. Onları, rahmat dilerim, onları 2009 yılına geldi. Onda уже куплет, кака куплет, не жырлап. Ондай несе паспорт бергендер. Припевка кадар жырлап, битердем жырны, но все равно рахмат дидилер. Так, 2009 yıl bu. Aya. 2009 yıla kadar seni şolaytıp, 2010 yılda beti, 3 tap gildin git. Aya. 2010 yıla kadar seni olmadılar. Yok. Sana... TikTok такой давай до свидания дидилер. Хам нихаят, нихаят синин кулуна келип атты роза шашкалары жыры. Эйе, имин 2012 жылдын костюмда там бардым. Роза шашкалары жыры. Роза шашкалары менен жыры. Роза шашкалары жыры менен капкулда да роза шашкалары инде Гүлнар Абаевага син ничектер башка түрлү подход роза шашкалары дирди. Гүлнар Абаев мени уже кертмей башлаган эне башына жыры. Таныйлар, таныйлар. Кезимне билелер. Эйе. Шунун үчүн мен ошо жүрдүм да мында. Onlar Allah'a şükür işitip edeşlik dediler de işle başladık. Bunda klipler de çıktı Allah'a şükür hoca. Roza şaşkalar çıktı. Biz seni tebrikliyiz. Hayır. Bunun için klip. Ne izdavatsa. Dürüst. Demek ıgırda dilekleri hıyalara var iken birinci takır olmadılar, ikinci takır olmadılar, kurmadılar. Barga barga barga. Lekin onun da uz minusları var. Şimdi 78. takır kılgende. Duyduk indi seni. Bu ben sana... Усиш болсын просто, усиш. А бу жер тарихын ишек синдә. Менә бу жер кайдан килдек? Ришат дигән бер җигиткә һәм Рустам дигән бер җигиткә. Бер җигиткә, ике җигиткә. Ике җигиткә. Шундый матур җир миңа яздылар да саттылар. Саттылар. Менә, менә. Шоу бизнес, шоу бизнес сатылмый диләр. Менә бит, менә бит. Сатканнар иң мөһим әлеге җир сиңа ошаган. Ой. Бу миңа беренче тапкыр ишеткәндә ошалмады вообще да. Мхм. Әйе, бу нигә? Миңа да ошамады һәм Әни гәдә шуны. Әйе, иң мөһим. Иң мөһиме Гүлнар Абаевага ашасын. Гүлнар Абаевага ашаган димәк, барысы да әйбәт. Абду, әлеге җырны син тапмыйсыңмы бер автобиография гитеп? Син үзең гына менә хәзер инде темага кирип китик. Син бит үлөнгән кеше. Әйе. Роза шишкәләре тотып еш килә келе идеңме? Үзеңнең тормыш иптәшең яңа вакытта синең белән әле теге үлөнмәгәндә. Гуманы ортасында шишкәләр бүләк итергә. Роза шишкәләре. Әйе, роза шишкәләрен мин Бүләк итәм 8 март көнне. Әйе, һәр елны әнигә һәм хатынга һәм бөтен туганнарга. Бөтен шаулыга дип әйтик. Бөтен шаулыга, әйе. Матус Голландиядан оптыма кайтабыз бер вагон. Әйе, вот. Шундый хәлләр инде. Юк, менә байда, син үйләнгән. Әйе, шуңа башлар. Ничә ел? Уже 5 ел китте. 5 ел. 10 яшьтә үйләнгәнсең димен. 10 яшьтә үйләнгәнбездән артык. Ничә кирәк итеп син Тыгы, үзеңнең тормыш иптәшеңә ясадың беренче адымнар. Әйсе, ул синең тәрбия алдымы? Артур, все, семейке. Әйе, шул Алабугада, шул училищеда дискотекалар бар иде. Дискотека. Әйе, беренче этажларда. Шунда күрдем дә, шул дискотекага килдем дә, әйдә әле бер биек дидем әйбит, тыгы медленный танецны. Шунда сөйләшеп киттек дә, икенче көнне тагын мин аны чакырдым. Просто прогуляция Алабуга шәһәреннән. Менә Шундан китти инде. Алай әлендей нәрсәләр түгел инде. Ух, үзе кайсактан укыс. Ул Сарман. Сарман. Шуңа күрә син Сарман җырай. Җырлап кергәнсең дә инде костюмка. Әйе. Димәк, биш ел элек. Роза шишкәләре күтәреп килгән вакыт булдымы? Беренче тапкыр юк, теге урамдагы шишекләрне өзеп бүлә киттем. Һәйкәлләр каршына куйган шишекләрне урлап. Андый вакытлар. Булмадымы? Андый пока юк. Анысы мала. Андый пока юк. Димәк, исәпләр бар. Исәпләр бар. Бүгенге көндә күрә бит син тормыш иптәшен исемен ничек әле? Алия. Алия. Сәлам, Алия. Карыйм ул безне. Әйе, Алия. Сәлам. Алия, сәлам. Димәк, тормыш иптәшем үзе иҗатка карый торган кызыма. Тормыш иптәшем минем биюче хореограф. Ул Алабуганы тоже бетерде. Хореографическое отделениесында. Хәзер хореографияны преподавать итә. Чалда. Ә синең менә мондый еш кына Казанга чыгып китүләреңә Юк, ул кастингларга харьялны баруларына ничек карыйл? Син күз алдына китер ситуацияны. Чыгып китә ире. Мин кастингка барып кайтам әле. Кайта, булмады. Икенче елга чыгып китә. Сарманның тагын ике куплетын өйрәнеп. Булмады да кайт. Ничек кара карыйл син, ул шушы. Юк, ул артист тормышына. Бөтен нәрсәне аңлый, чөнки ул үзе гастрольләргә чыга. Аһа. Әйе, артистлар. Сиңа караганда күбрәк тә. Күбрәк килә. Шуның өчен без бер-беребезне аңлыйбыз.
Bir-birinizdən alırsınız. Yəni. Kişkinə kim elə? Kamil isimli. Kişkinə Kamil. Kişkinə Kamil bu gündən indi sələtlərin kursada neçə yaşına? 3 yaş. 3 yaş. Allah şükür. Var mı? Biraz. Büyüğə, iki jirğa. Mənə... İki salman ki jirğa salmanlara. Roza şaşkələrin jirğın big... Yorata. Yorata, jirli. Xər Üzü soru koydu ipe. Çok cırna. Eyi, jırlap yürü, bik mağazı. Sileşem o? Nu, sileşerler nasıl özün şeyin. Ne, neçe anlıyorsun sen, Roza şeşkelerin koydu ipe? Neçe gerek soruyor, kurs etem o Roza şeşkelerin? Nu, oğlum ne bulay, gilya da ite. Roza şeşkeleri tutup koyal dedi. Aha, demek sen anlıyorsun ondan. Eyi. Roza şeşkelerin jırın tutup. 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 İn, главный sözü tutup. Tutup. Sen bir girtel anlıyorsun. Ну, иртәдик. 21 яш булган. А, 10. 21. Йо, менә дә җырчылар алар дигән ничектер иләнүгә. Әйе, мин тоже аның турында уйлаган идем. Но всё-таки җырчы дигәч ул бит җырлы. Шуның өчен аның беренчедән берәй музасы булырга тиеш. Музасы булырга тиеш. И диге ничек дим әйтәм, слушатьлар всё-таки тавышын тыңларга тиешләр. Ә бәлки җырчыны гел внешность кына карап, ну, Yaratsalar, внешность үшін ғана. И ол шуна теге йөри үйленмейше. Алай. Адрес төрсең. Әйе. Демек, шәхси тормыш иҗатка беренче тә калырга тиеш. Шәхси тормыш өчен беренче тә. Ләкин шулай да бардыр кызлар. Контакта. Контакта язалар. Телефонда, SMS-та Артур. SMS-лар. Әйдә таныш карый әле. Шул вакытта син ишесең, Артур. Так, менә бу кызны ашырсам, бәлки хадан белмичә калыр. Так, мин бүген киш белән син. Ничек, менә ничек кирәк аларга? Җавап нинди рәсем? Юк, мин бу кызларны минем бигрәк күп дуслар бар, өйләнмәгән. Шуларга. Шуларга җибәрәсен. Мине направляй. Син акча аласың мы соң машина? Акча дуслардан. Помощь благотворительная. Син шул вакытта әйтәсең, мин өйләнгән дип. Кызларга җавап. Мин язып куйган, өйләнгән дип. Өйләнгән. Балам бар дип. Балам бар дип. Куркытып куйдым мин алдан. Ну, білсіндер. Білсіндер. Әйе, мен бірінші тапыр, конечно, тоже язмаған едім. Ана соң, Алия білен матур сілешуден соң? Йоқ, просто яза башладылар, анда думаю, ну, қазір олар, например, білмейлер, то, что мен жынат. Онлары білсәлер. Как-то... Қорқынышырақ та бұл әлі, емі? Как-то не так. Білсіндер сразу, кімге ұшы, олар қорамы, жынат мы, не жынат мы. Тыңлайлар да, концертларға да, келерлер, олай берсе. Мене шундай уйлар мені. Творчество бірінші орында, а не ней. Внешность. Айе. Демек... Ну, внешность тоже болырға тиесінде, сөзді айып. Но все-таки бірінші орындарда жырлар, тауыш, хэм харизматический вариант нәрсе болырға тиес. Сенің репертуарыңда бар, мені сен еткен Ришат Хамдрюстен деген егетін жыры. Айе. Бар шоу вақытта бізге қонаққа келген Фердус Тимаев. Айе, Фердус Тимаев. Тапшырған жыр. Үкелена жаным. Айе. Фердус Тимаев хазы берген шыр. Айы, сүзләрі хэм... Әлі таныш. Фердус Тимаев білен таныш түгі. Так. Аны мені, менім продюсер деп әйті менде, бет, Илсия берді. Так. Менің бұл жырын тыңлады, хэм... Сен әкі ерігі әді еш бұдып? Әйе. Жырлап бердік, білмем Фердус немде... Фикірді? Фикірді әді мені ашады. Сенің бүгінгі күнде шықты дебют клибын. Әйе. Шылай Роза Шешкәләре. Ул җырның исеме ничек? Роза шешкәләре дип аталма. Роза шешкәләре тутыпмы ул? Роза шешәкләре мо? Түгел генә әйткәндә, төрле кеше төрле шәйтан. Әйе, Роза шешкәләре. Роза шешкәләре. Әйе. Әлеге җырга клип төшерелде. Төшерелде, Аллаһ шөкер. Син әлеге клипны идеясын бирдеңме? Әле сез әкелдер, Артур. Менә шулай дип төшерәбез безне. Менә балалар бар бездә, все нормально. Әйе, менә шулайрак булды инде. Килделәр дә синнән талап тормадылар. Ә минем Юк, укып күрсәтеләр инде семинарияда примерно ничек булганын. Мен ошады, балалар мені вообще ошай. Менің бірінші самодельный клип та бар еді бұл жырға. Шушу жырға. Әйе. Онда да балалар. Онда да балалар. Онда да балалар. Оны енді удалил, қара болмас кетеді. Үзің мына клип, сенің тұрмышыңдағы бірінші профессионал клип дегенде бұл. Әйе. Нешік қабыл еттің сен әлі клипіні? Міне бұл студияда как раз Төшірдік. Ага, оның үшін әлі сен ақша бермеймін. Теге 3000 гіне салырсың, тасы. Әйе. Вот. Мен бик ұшады, мына бұл обстановка бүтін. Хәм. Ну, вообще, ол процессі мен бигрәк те ұшады. Процесс. Процесс. Ана процесстан бигрәк нәтиже нешік сен, а? Нәтиже. Клип ұшады, мені мұндай клип. Бүтін күшерге рахмет. Балаларға особенно, вообще молодцы. Салыш балалар бар еді ма? Йоқ. Бірінші тапқыр, шында сенкаларда таныштық.
Күзімнің балалары шүкірлі мен аларға. Қорадым, қабыл еттім. Хәтті олар мені әті деп ере башладылар. Бірінші сағат сиемкадан соң. Сон үшін, мен өлім меніңа просто повезло деп. Қам рахмет әлбәт. Рахмет, рахмет. Рахмет балаларға, аларға әті әлілеріне. Әйе. Қам рахмет барлық. Барлық түшіген күшілерге. Күшіл бригадысына деп. Бригадысына, әйе. Қам біздің студияға бөтті. Мұнда. Біздің мақсус студияға. Студияға. Ақшасын соларсам. Артур, клип қырында сүйештік. Таған енді ижат планлары бар сенің алға таба. Мәне өзің янып кейіп үрген. Мәне менің шуны үшілесім келеді. Мәне менің мұйы ұстырасы келеді бүйресіндер бәлкесі. Йоқ. Алла берса, мәне екінші сезоннан... Мәне қазір яңа сезон башлады. Әйем, яңа сезоннан алла берса концертлар қойырға Үзіңнің сөлінің. Әйе, бәлкі күші кірер, хотя бы 10 күші кірсе, мен бігірі шат болар еді. 15 күші кірсе, мен вообще... Мен зал арендасында ұтлар еді деген. Әйе, шын, шығарға енді, алла бірса, шығарға концертлар қойыра, шынкі менің бір ішім, мен бүтін бір қойдада ішілемем деп әйтем әйбет. Шул творчестығына тойлар тұр, деген сөйлесе, алып барабыз. Нәсі деп әйтелер, егіт күші Оғашы тұрттырға тейш, егіт кіші молай үстірге тейш, егіт кіші үй салырға тейш. Бүгін күнде сенің молайың бар, Камил, Камил Салихов, Камил Артурович Салихов. Оғашы тұрттансың дырен сен? Конечно. Мәктеп илларында біз әріқателі, мен мәйтем, мәктеп илларында мен бік көп ел алдан күніне 15-әр түп ұтырттай егіз. Оғашы тұрттылған, сен қашылаймын? Наверное, хәтерләмесін әйтсә. Йорт бойынша, бүгін күнде сен Шалдыдан ішіп, өз үйің білен тұрасың. Квартирым ол, хам йорт салдырға есептер бар ма? Ну, мен квартирада яшим. Квартирада? Әйе, менің бік зур семья, мен кладовкада яшим. Шутка. Вот. Хатын мен хам әнкей білен, хам піси. Хам піси. Піси не сенші? Борис? Хам братишка еще бар. Братишка. Үйленмеген? Үйленмеген. Әлдіге керек. Керек шығады керек. Демек, мұна мен сен ашылы сұрам білем. Өзіңнің еңіне салып, мұна өз еңіне болдың. Алла берса болса, мен бігірек те ашады болады. Не дейді көресім сен өзіңнің еңіне? Не дейді бұл болады? Бассейн болады еш маңды. Ооо, бассейн болады. Нәрсе болады еш сенің еңінде? Артур Салихов есіміндегі музей әйлен әшек бі тұлымдары 500 жылдан соң. Дом музей Артура Салихова. Әйе, алай болса мен вообще, конечно, шат болады. Йоқ, обычный квартирада жетер ме? Жаңа керек ме? Ағаш, матур, керек ме? Мен ақ квартирада нормально десең қалас, ей ме? Жетер ей. Алайша біз өзгертеміз қазір. Шын егіт әгерде ағаш отыртып, малай өстіріп, үй салырға тиіш болса, Артур Салиховқа малай өстіріп, ағаш отыртып, онсы да әлі партнер болсам, квартира алса бола. Шулай деп айтайын ме? Артур, бик яхшы, бик көркем планлар білен яшайсың сен? Әйе. Бұл бізді қуандыра. Бізді де қуанды. Артур, сен қараймын дейме, сен мақсус диета тұтып. Мен өзім де мақсус диета тұтам. Мен көрем. Мен ашамын. Ашыра етмейм де. Сен де мақсус диета тұтасың ма? Әлі әйсе, сен құрман ма? Әлі жұна башлай дәрі сен? Йоқ, мен ашым все подряд. Қатын нәрсеп шыра? Әйе. Аша! Деп әйтті. Демек ол сигнал. Әйе, бүтін нәрсе ашым. Мен бұны ашысын күлмей. Аша! Ашым екен. Жүйілған, Бүтін нәрсен ашын, короче. Бүтін нәрсен. Кишір де кірі, бәрәңгі де кірі. Кишір де, бәрәңгі де, ит де. Әлі сәң мұнамда кірмейсің ол? Йоқ, мен әлі әзгін әттігі тазардым шүт-шүт. Әлі бұл тазарды бәт ол? Әйе, мен вообще бір 2 ел елік 60 килограмм болған ем бір. Әзірін шекал. Әміндей. Әзірін шекал. Әзір білмей. Ну бір 70 бар. 70 бар. А бұйым? 187. 187. Почти 190. Әйе. 70 килограмм ауырлықта. Сен армияға алмадыңдар? Армияға, йо. Мені шоға алмадыңдар. Шоға алмадыңдар дейді. Артур, сен мен ижатта, күнітімді ижатта дейдің, еме? Әйе. Нәрселерге нәрсе бітіресің сен ижатта? Неше кетіп өзіңді бұш уақытында сарыф етесің? Нәрсеге сарыф етесің? Мен... Үсуден тұш, үсуге сарыф еткенін көреміз? Әйе. Күнітімді тек, ай үсесін, ел үсесін, ел үсесін Тіге жырлар язырға пробой деп әйтеге. Тұтар. Маңа қазір сенің репертуарыңда өзің жазған жыры қойды. Бар-бір. Бар-бір. Бар. Не жыр ол? Яшырма көздерің. Яшырма көздерің. Кейін жазым осы өздерің? Кейін. Кейін жазым. Қазір тұрған жырлар жазу үстінде отырасың. Ну, әйе, ол былай спонтанно келіп шыға. Тіге. Кухняда жүргенде. Әйе, гитара ұяттан, например, алдым да. Келіп шықса, все, я қойдым, бітті. Синтезатор бар.
Gide. Ne sen ama? Bayan var. Bayan var, sintezatör var, gitarı var. İyi. Şimdi daha rahatlanıp, bayanga uzun bassan, aynı gitarı atıttırsan, sintezatörga aliye bassa, siz bir şimdi gayle ensemblin aylanasız. İyi. Siz var alanda, tıgı tım, deyip sürüp durur. Şulay, biz, kстати, bizim duylarını müne albaraz, gül gayle bilen. Gayle bilen albarasız. İyi. Min, enkey, hem durmuştaş. Müne sen ama, cemaat, müne sen ama. Тут семейный тамада. Семейный тамода. Тамады. Тамада. Тағы бір сұрау бар менде. Так. Қарата, сенің бұш вақытыңа. Сенің жерден тыш бәрі бұларға тиешінің дедір бір хоббиың. Шығыл деп әтек өзімін тата шығады. Ненде шығыл екен ол? Ну. Ел сайын түгі кастинг бүйірден башқа. Бітті уже. Тан юрер едім. Ненде хоббиың бар сен? Бәлкі балық тұру. Bu bayatlar jiyidiru, belki gerbariyalar jiyidiru. Var mısın? Uzunluk kumulenge gene aşağıdan tam şuna, şuna da bağışla başlatırım bırak şöyle. No, bilmiyorum, kompüter hobi, tu gülündü. Kompüter şiiru. Eyi, bütün su trayındı. Кстати, бүтін кішіге тегедіней сұрау білдер, күні бойы теге онлайнда отырасың білдер. Так, оны менде сұрайым әлі сен, күнді бұл. Так, Артур Сталихов, жиям. Сен өзің мұнда, а сен онлайн отырасың, көресің бі? Нәсе bir аккаунтта хатында баламда дилде хатта песиде бүтүн сүндө отуралар сунун үчүн аптырамагыз Артур биздин кызганыш каршы убактыбыз бүтүп келе почему почему потому что шуңа көрө сенин эң матур көркөн фикирлериңди жиплеп биздин телевизор караучуларга TMTV каналын жаратып сенин ижадыңды сүйүүчүлөргө бик матур тилектер айтырга мүмкүнчүлүгүң бар шуңа көрө сен элеге мүмкүнчүлүктү колуңдан ышкындырма жит керек тілектеріңді. Айо. Дорогие. Бірінші айтасым келе, зур рахмет. Вообще, мына бұл ситуацияға, мен бек ұшы бұл ситуация, бұл процесс менің білен барғаны. Сенің қиафет, сенің өзің тұтыршаң қарағында, сен бүтін әсі ұшы. Айо, мен бүтін әсі ұшы, мен бек ұшатмын. Жырларымны тыңласағыз, концертларға Алла берса келсәгіз, İsen sov yaşasayız, evet, ben bir kışat bulurum. Hem bütün üzgüye de, mine, birinciden, ben özümde anladım anı hazır, последнее время deyip eytik, evet. Главное, İsen sov bulur. Selametlik. Selametlik olur sonra iyi. Selametsiz bir nesle gelip çıkmaz. Şunun için sizge nık selametlik. Hem uşasam, geligiz konsertlerge, uşamasam, келегіз концертларға. Бізді қонақта болды бүгін сау сәлемет, шалды егітті. Сау сәлемет, ләкін нәсе қадар армияда болмаған, анысы бізге әпсір болып қала. Артур Салихов, бек зор рахмет сені, Артур. Үшірашырбыз сенің білен концертларда. Алла берсін. Бар сарысы ақылары Бейрәміңі білән құтыларға кире қызылар Розы шешкелері Розы шешкелерін тұтыл Келермін яннарыңа Яратуымны аңыларысын Күз салсаңы қажыларына Қабыл итсін шешкелерім, ол син алы қызыларым. Бүләгі дәм шешкеме білен, ерегім ялы қынарым. Құларымы да өзел шешке, біздім кейкі сүйінің үшін. Біздім сиыңа, аңылатырға, яратуының күшін, яратуының күшін. Розы шешкелерін, розы шешкелерін тұтып, кейлер мен яннарыңа. Яратуымны аңыларысын, күз салсаңы қашыларына. Қабыл итсін шешкелерін, Sin alı kızılların Bülegi demiş eşkilerin
Бүгінгі шуның білен шу. Тыма программасы охырына да яқынлашты. Алдағы атнада универсиада атнасында тағы да қызығырақ яңалықлар, яқты жүршілер хәм көтеріңкі кейіп күтігіз бізді. Сіздің білен болдым мен, диджей вас. Пока!